Ko amadosiye y'abazoba bagomba kuja muri iyi migwi ya CECI azotangura kwakirwa ku biro vya CEPI hagati ku itariki 12, hazoba ari ku munsi wa mbere w'indwiza, kugira itariki 17, hazoba ari ku munsi wa gatandatu. Nibaza ko baraza kuvyagura byose neza. Nagira ngo rero tuvugane ku bijyanye n'ivyisungwa, naho bimwe bari babivuze, critères de sélection, hanyuma tuze kuvugana ku kijyanye na élément du dossier, kuko ibi birakomeye cyane. Iyo amazi atemvye ataraganye akwira urukangaga. Ku vyisungwa, ubwa mbere ni uko uwo muntu azotangwa ategerezwa kuba ari Umurundi, être de nationalité burundaise, yakivuze, akaba ari umuntu ari responsable, ari umuntu afise ikibano ciza, intègre, umuntu ari disponible, umuntu ashoboye ibikorwa, umuntu afise ubwitonzi, umuntu atamakemwa afise. Ategerezwa kandi kuba afise impamyabushobozi canke diplôme isabwa kugira ngo ashobore kuja muri ico kibanza. Ubu nawe ni ukuvuga yuko ategerezwa kuba afise diplôme ya kaminuza canke diplôme y'imyaka 2 yo muri kaminuza. Hanyuma kandi mutegerezwa mwebwe aba partenaires b'amatora kuraba neza yuko ico twita diversité sociopolitique yubahirizwa, mukaraba yuko ibitsina vyubahirizwa, mukaraba yuko n'amoko yubahirizwa ku ma listes muba mwatanze, ni ukuvuga vya bice 30% vy'abakenyezi, ibice 40% vy'Abatutsi n'ibice 60% vy'Abahutu. Uwo muntu kandi aja muri uwo mugwi ategerezwa kuba aba mw'ikomine ariko arasaba gukoreramwo. Ni ukuvuga ko kumbure ntimuzoce mufata umuntu ngo aje gukorera muri komine Gitega, asabe muri komine Gitega kandi asanzwe ava nk'Imbuye canke ava Ishombo. Ikijanye n'ubwoko bw'Abatwa, abo bashirwamwo par cooptation igihe muriko murakora ama listes. Des éléments du dossier, ibigize dossier itangwa nibihe? Ubwa mbere ni curriculum vitae détaillé et signé. Hanyuma kuri iyo CV uwo muntu arapresiza ubwoko bwiwe, agashyirako na numéro de téléphone, nimero ya telefone akoresha. Hariho ikopi ya diplôme conforme à l'original, universitaire ou équivalent. Ni ukuvuga ko nabivuze yuko iriba ari diplôme ya kaminuza canke imyaka 2 inyuma ya humanités générales, professionnelles canke amashure y'imyuga. Arashiramo kandi photocopie ya carte nationale d'identité, karangamuntu yiwe, ashyiramo photocopie yayo. Hanyuma igihe uwo muntu aba yarakoze mu bijyanye n'amatora, arashyiramo attestation de service rendu zerekana yuko yoba yarakoze muri uwo mugwi w'amatora, kugira ngo bishobore navyo nyene gufasha cyane. Ivyo rero, dosiye yose, ni ukuvuga yuko imaze kwegeranwa y'umuntu wese. Mwebwe aba partenaires muraheza mugaca muyishyira mwibahasha, mukaryugara, hanyuma nyuma mukandikira umukuru w'umugwi CENI, umukuru w'umugwi CEPI ujejwe amatora mu ntara ya Gitega. Hanyuma kandi mugaheza hariya mu mutwe mugashobora kwandika ko nimba arungitswe n'ishengero kanaka canke ari bivuye mu mugambwe kanaka canke ahandi hantu, kugira ngo bishobore koroha. Nibaza ko ari ibyo.